Dorthe Katrine Malakiassenimik ateqarpunga. 1989-imi inunngorpunga maani Uummannami. Maani Uummannami illoqarpugut. Aappaqarpunga, meeraqarpugut marluk nukappiarneq niviarsiararlu. Taava mersortartuuvunga. Imminut mersortartutut taasarpunga pissutigalugu uanga taanna piginnaanerigakku pikkoriffigalugu, inuuniutigalugulu suliffigigakku. Taanna namminersortutut aallartinninni taaguutitut aalajangiunnikuuara DKM Designimik ateqassallunga. Inuusuttuaraaninni meeqqat atuarfiat immaqa eqqarsaatigalugu taanna naammassinerani soorlu takorluuisarnikuuvunga sunngorniartungaana, pisiniarfimmioq, allaffimmioq imaluunniit meeqqerisoq tamakku arlaat kiiussuunga soorlu tamakkua. Kisianni qanoq oqassuunga soorlu tassunga eqqarsaatigalugu annertunerusumik imatut eqqarsaatigerujussuartarnikuunnginnakku sunngussallunga. Kisianni soorlu inuunera ilusilersorusaartillugu paasiartulerpara soorlu pisariaqartinnagu. Taava tassunga periarama pikkoriffimma atornissaa taanna eqqarsaatigilerakku. Taavalu misigigama inuussutigisinnaallugu imaluunniit takulerakku inuussutigisinnaallugu tassa aalajangerpunga taanna ingerlatissallugu. Taava una misigissuseq ilinniagaqarsimanissaq uanga eqqarsaatinni pisariaqarsorinngilara soorlu piginnaaneqarutta, pikkoriffeqarutta ineriartortissinnaasatsinnik nammineerluta soorlu imminut napatissinnaalluta ilaa nalunngikkutsigu. Taava uanga isumaqarpunga misilittariaqarlugu taava imaluunniit qununata ila misilitsigu taavalu takutillugu qanoq ila inernilimmik suliaqarsinnaalluta. Taava taanna isumaqartorujussuuvoq uannut. Taamaammat mersortartuullunga uanga oqarsinnaavunga. DKM Design ilusilersukkama ilisarnaatissaa taanna eqqarsaatigalugu suli sananikuunngilanga. Pissutigalugu eqqarsaatinni soorlu imaannginnama, unaassooq. Misileraallunga arlaatigut titartaasarpunga kisianni imatut imaannginnamik, wow, tassa taannaassooq. Taava kisianni suli eqqarsaatigerujoorpara, takkukkumaarpoq, aalajangeruma ilumut tassa taannarpiaassooq. Uanga isumaqarama aamma pingaaruteqartorujussuuvoq soorlu immaqa ukiut siunissaq eqqarsaatigalugu ungasinnerusoq soorlu pigisussaagakku ila taanna ilisarnaat kialluunniit imaluunniit kikkulluunniit takusartagassaat. Taanna pingaartikkakku soorlu siunissaq ungasinnerusoq nuannarisuaannagassara ila. Taamaammat imaannissara eqqorukku unaassooq aatsaat tassani tassa sanajumaarpoq. Massakkuugallartoq soqanngilanga kisianni takkukkumaarpoq. Puisit Amertalimmik taskilioqqaarpunga Ammukaaq. Taanna Ammukaaq atuarfimmi sulillunga misigissuseq takkuteriataarpoq nutaaliorusunneq. Taava soraarlunga angerlarama taanna sanallunga aallartippara Ilisserup. Taava Ilisserup naammassigakku ingerlaannaq ilisserpakka taakku misilikkusunnermik piareerlunga ila naammassinissaa taanna qilanaaralugu. Taava soorunami aamma inissaqartillugit piumasaat aallaavigalugit suliariniarsarisarpakka. Ukua naammassigukkit, qanoq nutaanik tamatigut suliaqaleraangama, qilanaarisuaannarakkit inernissaat pissangagalugit, unaana qilanaarigiga aamma pisiniartaammik pissutigisoqarnikuugami. Taava pissanganarpoq aamma taassuma inernissaa. Nuannertuaannarami suliat suulluunniit naammassigaangata. Soorlu piumassuseqarfigalugit. Suliaralugit. Aamma uanga suliakka uku uummateqarfigisuugakkit assut nuannaralugit. Taava uanga eqqarsaatinni massakkut aamma sungiusimaleriarakku soorlu nalinginnaasutut isigilernikuuakka suliakka, kisianni soorunami naammassigaangakku soorlu kingullermik naammassisara taske atserpara arnaq. Taava naammassigakku imaallunga assut ingasak, assut kusagalugu assut torraangerujussuarlugu. Soorlu ilaanni eqqarsarnartarluni uanga suliarigakkit ila. Uanga suliakka soorlu kusagalugit. Nammineq suliarigaluarlugit nuannarigakkit kusagerujussuartarlugit. Taski naammassigakku takugakku taava eqqarsaatiga siulleq soorlu arnat kalaallit siulivut. Taava tassani ingerlaannaq aalajangerpunga taski taanna arnamik ateqassasoq. Taski taassuma mersornerani imaluunniit suulluunniit suliakka soorlu uannut isumaqarami, taava uanga aamma kalaaliunera nuannaarutigisuugakku assut ataqqinartutullu isigalugit ila uagut kalaaliusugut siulivut eqqarsaatigalugit. Puisillu amiusut suliakka soorlu piniartorsuit qanga massakkullu piniartut eqqarsaatigalugit. Taava uku arnat assut suliaqarsimasut nalunnginnakkit. Puisit amiinik atsaliortarlutik sorpassuit. Taava una taskeq naammassigakku. Tassa taamatut atserpara arnaq. Soorlu isumaqarlunga immaqa arnat atortutik pinngitsooratik peqarsimassagamik mersorlutik atortutik pooqartillugit. Taava una tulluartikkakku taamatut atserpara. Tilerlunga namminersortutut soorlu imatut eqqarsarlunga, eqqissillunga, imminut aallaavigerujoorlunga, mersorujuussallunga. Taava pisisartukka ikaliartornerani soorlu immaqa malunnarsilerluni soorlu soqutigineqarnera annertusiartortoq. Taava soorlu massakkut eqqarsaatigigukku immaqa aamma soorlu siunissaq ungasinnerusoq. Imatut takorluugaqarujussuanngilanga qanoq issallunga, kisianni malugisinnaavara soorlu ila soqutigineqarnera taanna aallaavigalugu ineriartortitsisariaqarlunga. Aamma misigissuseq nuannersoq misigisarakku qamani, imaappasikkami soorlu soqutigerujussuarakku taavalu nutaaliortuuneq taanna ullutsinni naleqqussarlugit. Taava nutaaliuinnaavikkusuttarlunga kisianni aamma pisisartukka aallaavisorujuullutik soorlu taakkua aamma ingiaqatigisariaqarakkit. Taava misigissusermik una takkuttoqartillugu soorlu nutaaliornissannut taakkua aallaaviunerusarput nutaanik pilersitsinissannut. Taava massakkut soorlu ingerlaninni ingiaqatigerujoorpakka pisisartukka. Kisianni malunnarpoq qummut taanna ingerlarusaarnera. Tapersersorneqarnermi qanoq ippa? Tapersersorneqarnera taanna assut uannut isumaqarpoq. Nuannerpoq tapersersorneqarluni ilaquttaninngaanniit, aappara, meeqqakka, angajoqqaakka, qatanngutikkalu, taava ukulu qanigisakka, kammalaatikka. Taava una taamatut aperinerni eqqarsaatinnut periataarpoq aanagigaluara. Taanna isumaqarnerpaagami. Qanormita isumaqartigisimava? Taanna aallaaviugami, ila taassuma isigitinnikuugami mersorluni tassami peroriartornini. Taava taanna immaqa uummatinni soorlu taanna tassami qamanngaanneerujussuaq soorlu misigissuseq taanna annertungaarami aanaanni taanna pissarsiarisimasara nassuiarnissaa nalunarpoq kisianni taanna asanninnermi pinngorpoq. Una aanaani tunngasoq attortiffigivara pissutigalugu aanaanga toqunikuugami decembarip 23 ukiut marlunngussaaq. Qimagunnerani. Taava una aanaanga meeraallungali ila isigigakku assassortoq mersortorlu taava taanna uannut isumalerujussuugami. Aanaarma qimatsiviginikuugaminga, soorlulimi pikkoriffissanik tunillunga ila ilinniartinnikuugaminga. Taavalu taakkua asanninnermi pinngoramik, piumassusermillu tunisillutik. Taavalu suliakka aallaavigalugit uummatinniit aallaaveqarmata uummateqarfigalugit suliarigakkit. Soorlu aanaamik tunniussimasaa taakku qamunga isernikut soorlu allaninngaanniit arsaarneqarsinnaananga soorlu uanga kingornullugit taakku. Taava soorlu piumassuseq nukinnik aallerfiujuaannarpoq taanna. Eqqarsaatinni aanaanga takkuttuaannaavippoq soorlulimi ila peqqikkallarama taakku oqaatsit tunniuttarsimasai. Suulluunniit tunniussai oqaatsit asanninnermi aallaaveqarami. Taakku uannut isumalerujussuugamik. Taanna immikkut eqqaaniartartorujussuuara Aanaara Amalia Malakiassen. Taava taanna aallartinninni, imaluunniit aallartilerninni namminersorlunga aallartilerama eqqarsaatiginikuuara qanoruna taaguuteqarniartunga. Taava eqqarsaatinniippoq soorunami tassa Aanaanga aamma. Taava Aanaanga kinguliaqarami Malakiassenni. Taava taanna uanga aamma kinguliarigatsigu. Taava taanna isumaqartorujussuulluni aataara Aanaaralu taakku peroriartorninni assut peqatigisarsimagakkit. Angajoqqaakka tamaasa najoraluarlugit kisianni taakku Aanaakkut aataakkut ila allatut perorfigisimanerat taakku immikkut. Qamani uummatinni inisseqqagamik. Taava taanna atserama DKM Design taanna atera Dorthe Katrine Malakiassen taanna naalisarlugu. Taamatut aalajangorpunga DKM Designimik ateqassallunga. Meeraallunga meeqqat mersorfianni mersorfeqarnikuugama. Taava taanna nuannarisorujuullunga aamma atortarnikuugakku. Taava immaqa 12-13 missaani ukioqarlunga juullimi angajoqqaanni tunitinnikuugama mersorfimmik nalusannik. Taava taamanikkut ilimasunngeruttorlunga tupallunga. Taava angajoqqaama aamma tapersersuinera taanna assut ilaquttallu kammalaatillu qaninnerit tapersersuinera taanna aamma killiffinni aamma aallaaviusorujussuuvoq. Mersuleraangama arlaleriarluni panima ornittarpaanga soorlu eqqanni ingilluni. Malinnaarujoorluni. Ilaatigut atortukka tigooqqarlugit misileraalluni nammineq. Ilaalu atornianngisakka tunniuttarlugu taava nammineq isumannik atorlugu arlaannik suliaqarsinnaalluni. Naammasseriataarakku qanoruna iluatsillugu. Taava kammalaatima taanna pigamiuk. Taavalu Facebookimut ikkullugu. Taava tassanngaanniit inuit apersortut aallartipput. Taava tassanngaanniit piserusuttut, soqutiginnittut, amerliartornerat aallaavigalugit, atuarfimmi feeriarnera iluatsillugu tassani mersorusunneq takkuteqqippoq. Taava aalajangerpunga feeriarninni mersussallunga, taava tassani mersorpunga, taava paasivara tassani soqutiginnittut amerliartornerat aallaavigalugu soorlu misigalunga soorlu nammineerlunga inuussutigisinnaallugu ingerlassinnaallugu. Taava marsip aallaqqaataani 2021-mi ukioq manna namminersortutut aallartippunga. Taava massakkut suliffigaara mersorneq. Maani angerlarsimaffinni mersortarpunga. Taava illuuteqaratta, taanna takorloornikuugatsigu, maani angerlarsimaffinni mersuinnarnanga takanunga soorlu nuullugu, takanani taava mersortarlunga. Maanngaanniit illutsinni immaqa pisulluni 1 minut taava takanani mersortassuunga, taava mersoreeraangama maanga Angerlarsimaffitta aappaanut tassami angerlartarlunga. Qalipaasersuinikuuvutit taskiliarneq taakku eqqartulaarukkit. Ukua piserusut aallaaviunerupput taava soorlu kissaataa malillugit mersortarpakka. Taava ilai immikkut soorlu kissaateqartarput qalipaatit assigiinngitsuusinnaapput immaqa soorlu pingasut taava atorusullugit imaluunniit tungujortuinnaavik soorlu. Taakkua piumasaat aallaavigalugit mersortarpakka. Taava aamma uku eqqaalaassavakka soorlu ilaat taskit, uanga piumaffigineqarnikkut aallaavigalugit ilusilersortarakkit. Taava piumasaat eqqorniarsaralugu suliarisarpakka. Soorlu assersuutigigukku immaqa taanna arnaq naammassisara sapaatip akunneri kingulleq. Aallarteqqaarama Kalaallit Nunaanni kisimi. Kalaallit Nunaanni najugaqartut qallunaat. Taava qaammatit ingerlanerini avataaninngaanniit aamma piniartoqartalerpoq. Danmarkimi Savalimmiuniillu. Massakkut taakku killiffiugallarput. Taskit sanaatit modelit assigiinngitsut atsersornikuusimassavatit? Atsersornikuuakka. Taakku ammukaaq taavalu sullua. Sullua una naammassigakku atissaarunnikuugakku taava Facebookimi sidinni ima taakku malinnaasukku aperinikuuakka arlaat siunnersuuteqarusunnersaq. Qanoq atsersinnaaneriga. Taava ataaseq siunnersuutaa taanna sullua. Taanna uanga isumanni, uani isumaqartorujuugami, soorlu Uummannarmiuugama taavalu sullua taanna ila oqaaseq maani Uummannami aamma atorneqarmat taava taanna tulluartillugu taamatut atserpara. Taava aamma alla uku taskit anginerumaat, ataaseq pingajoqqanik ateqarpoq. Taanna aamma Facebookimi aperalunga siunnersuisuminngaanniit taanna atit pissarsiarivara. Taava aamma nukanngaanniit tuninikuugakku juullimi taskissaani. Taava ataatama takugamiuk taanna taski oqarpoq una ateqassaaq Kuunnguaq. Taava taanna Kuunnguamik atserpara. Taava taannalu nutaaq taskeq sapaatip akunneri kingulleq naammassisara arnaq. Taava soorlu uku immikkut sanatitaanerusut atsertanngilakka. Taakku piumasaat aallaavigalugit sanaajusarmata. Kisianni soorlu uanga isumanni soorlu pigerusutakka atsertarpakka soorlu eqqarsaatinik una sanaqqissuara soorlu taamatut. Misigissuseq taanna pigigaangakku taava soorunami ateqarnissaa pingaartittarpara.